Live-ot ecchong. Ekkene. Ei, mo pijedi olode degede siyen olode adaman, adam gorani ekka ekka dega jar. Ekkene ekkan olode Hiyongor area bo olode berangor. Bohut din olo mui live-ot no ejongotte. Ecche aro ekkon live-ot ecchonge. Oh, mo pijedi. Bol peye. Sero hittedi jar. Iyen olode pot. Adam gorani ekka ekka ittun olode dega jai. Juni more hoj pele mo YouTube channel-o doye gurinei subscribe guri do. Bekkunore hojoli gorongor. Mo YouTube channel-o jara jara subscribe no gorong, doye gurinei more olode bol diba, please gurinei support guriba. Ekkon berangotte mui area bo, Hiyongo area bo. Hara video olode dali no parongor, ecche short gurinei, badi gurinei video ekko dallung. Prai maj mulo olo video upload guri no parongor. Muro bo utte bol pore. Ekkan berelungoi de. Oh, mo pijedi olode duro sindi olode Demagiri janne. Sindi olode Demagiri bazar. More hoj pele doye gurinei mo YouTube channel-o please gurinei subscribe guri do. Bekkuno idu hoj pana ragelung. Ebo te olode 2 bojore 500 do uguri subscriber. Iyonne. Aro watch time-o olode prai nei. Watch time-o bojore olode watch time olode puro pore. Senottei. Video dalana olode bohut daillung. Hintu olode view olode nei. Onek nanan jagat dol dol gurinei olode video record guri aro olode daillung. Sigun prai view hom jeye. Ette 500 do uguri video olode oye dalana. Ette more juni hoj pode oi, mo YouTube channel-o doye gurinei subscribe guri diba. Bekkunore hojoli gorongor. Iben olode ama mui thange Buddhist temple-o. Colour-an ekkene discolour oi jeyegoi. Ek bojor olode ami colour lageye di. Aro nuo guri olode colour de puribo ekkere. Nole nuo nuo olode dol elo. Golden colour lagey dinei. Aro juni ekbar dile dol guri debo. Te bohut din olo mor live-ot ejana nw or. Juni mo video gun gom lagede oi, doye gurinei mor YouTube channel-o olode subscribe guri rageba. Please, bekkuno request gorong, mo YouTube channel-o jara jara subscribe nw gorong, doye gurinei subscribe guri diba. Iddur porjonto mor live-an. Aro somoi pele olode hili porsu olode mui live-ot ebar chesta gorim. Bekkune suge santi, suge mongole thakko, bekkunore hospana telo. Mui olode onek olode help gorong. Bohut jonore olode YouTube channel subscribe guri dong. Te olode mo YouTube channel-o olode ejo olode Ibe olode 2 bojor puroldi mo YouTube channel-o. Aro somoi pele olode mui tomare dol dol gurinei video banenei olode degebar chesta gorim. Bekkunore hospana ragedung. Bekkune suge santi, suge mongole thakko. Sabbe satta sukhita hontu. Pittimit jidukkun poran bola agon, bek poran bola agon, suge santi thei pattok. Ibe olode nakso gaccho dol gurinei uder ekkene. Bobissode Arjo Mitro Buddho olode te Buddhotto gyanan olode lab guribo ei nakso gajot. Ekkene olode te olode bodhisotto onei olode parami purno gorette ai. Arjo Mitro Buddho. Te ami iyo jibonot judi dan sil bhabona gurinei guri judi punyo parami poripunno guri paride oi, ami olode iyo jinganit orohot oi no palle olode bobissot jinganit olode ami jadi madi olode Buddhor sakat penei pei, Arjo Mitro Buddhore dorson penei tattun sodormo ubodej, tattun dhormo hoda suninei suni olode ami jadi madi olode punyo phol judi bej gurinei thaide oi amar parami, sekke Arjo Mitro Buddhor sagat penei pei, Buddhottun dhormo hoda suninei olode amiyo dhormo gyan, dhormo sukku, margo phol lab gurinei dugottun olode mukto oi paribong. Se ajaloi olode iyo jibonot olode parami punno guribette olode chestat tana. Bekkunore hojpana thelo, sabbe satta sukhita hontu. Ju ju bekkunore.